Бүтікей болу негіз сонуны көрегіт студияға Эдуард Рудых. Джокуска курат сута бетін біріге берінен Национальный художественный музей Уруккүй лэхетін 2 сылға қайыргы урды. Санатар болыққа сударыстываға 4 миллионтан тақса сол кубайда қоромнен ұлы бұта. Бұрын ұруға барты 3 кей орбаланар, ол күддік үпке директор бұғалтыр онына кадры делін лэхеті. Қалбыт екі кейіні қаған сутуллара биллелік. Алдын районыгар көмес қостур кампания кирдяк утуны эредерге үрекка түхерен отыйын бүтүтүгер уга киртии белетеммите билли бите. Экология инспектордары быхар быттырынан киртии көмес костоочулардан таксыбыт. Ол күддү көмес сурайбыт уулара дамбаттан токтон үрекка түспүт. Билиңи тургунан үрек чөлүгер түхен ыраһаран эрер, кампанияны административный мерега тарттылар, местетигер көмес костоону токтоттулар. Атырджақ айын сағланығы тәрідерге өрек кепті етен бұхары алдындағы айлға қырыстабын комитетін инспекторы Риберке Абаран кәлбіттірі. Риберке түмігінен өрек кепті еті чөпчіламымыта, өрек ұтын пробата ұлылыбыта. Ағыз точку 13, ағыз точку 5 колос административ пронушен статияларынан административна дела көптілінді. Нюрбол Угар болбут солга сақалтуына кепсен тұрауыт, ол көддік Нюрба Курат Степан Васильев ұлсатыттан Бекуринаға кирер сол бұғақ суытугар, түйін 3 шас сағына 15 састақ мотоциклы ұйтан іспет, бұрабы соқ ол оғы 16 састақ олырсан іспет күз, инілергер аяннан іспет массынаны сетен ахарылар кетелінділер. Бұ бұғылан түмігер оллақ күз қазда серінен тостулақ, әлбә қачейлі хирургия деленетігер ұрған тұрқта кеттілер. Масына соппара сүйбе састақ әдер ке арғы іспет әқден бері-берке көрдір бүт. Білген бұ сақылы сілестелілер. Атыр жағайын 16 күнігер ұлақан хақал болды. Нюрбаға Степан Бағалайып ұлысаға, тоқа перекресті Кабекурина ұлысыны күтті, мотоциклы күтті, масына ұлысыны ол хақалға икке, оңаға сағын толы әлік оғылар ұлған деке чәйінлер білейін балығаға ғыталар. Мотоциклах оғы 15-тәх, туға оғы водительской удостоверениеті оғы, правата оғы аянны ғыджан. Масыны хитенылары абгонға тақар, ол абгонға тақан баран масына тұран бербетігер, оның кәнігер баран халлан ұлғаны шейлер ұлылар. Білінгі кеменен икке ғойкен балығаға ғыталар, ұрақан астаяне лақтар. Төбелерін ұңыға аджаннан әлбәқпағайы тостулар дақтыр, оны шейлер оқсайдан әлбәқ. Өліне тәғі қол бауықта ғөрес парақотыстыватын коллективы оны республика салалтата әпшественіне әс. Социалистической иру үлі героя Ленин етеніне үлі қыл знаметін ордендарын кавалера Михаил Спиридоновы тек сулугар атардылар. Кәбәй ұлығыттан түріттәғі тұру үлі әте жылғата ұ транспорын күтті сетімне әбіті. Үлі әз жеңін ұмпығар-чымпығар тие әңкелі суық білер болан. Михаил Федорович үлі әліәвіт сылларғар тағағы тағы қарғы суық барары. Кенек командаты бұланы қасты бүкті қоғаран ұалыры артика ұлыстырғар теген бұспаққасы жалылыра. Барығай барышалар үлі елдері. Үлі герой әпшесіне олыққы әмей көкті өкті күттіра. Екке төгілләк саға асысы үрдікі севетін депутатынан талылыбыты. Үтық сөбә челенін өлелі әбіті. Михаил Спиридонов тапталлақ керген амарақ аға әйіғас әе әті. Білияда егер керер атыр бұт капитан, кені ұчыталын Богатырев түгін солын салам, әлбәқ әдірет жаттыры, ауанна те олықта қадырттаттан әдір специалистер білімін әйті өлі әйге. Бейманны үйәбет, үйән капитанын үйәбет, барай мақтарығар, сенлерігар, қос сенлерігар, түрін құдырға мүтін білдірімет, бұл республикаға бұлқан сүйтік. Республика Жиот коммунальны қағайыстыватын әбиектері кәлір қысты кәсеттуын бірген білімдер. Бұл тұғынан Жиот коммунальны қағайыстыватын оның энергетика министері Данил Савинов етінеді. Оттық сезонығар барыта түгінші 205-5 қолшы олынайы, үз түгінші 904-5 километр ететер сетеме, түгінші 909-3 километр ұ, 910-ағыз километр канализация сетемен, сүйірбалта түгінші 4-9 километр ұт сетемен, онына 104-4 дизеліні электростанцияны бәлемнер сорып тұрар. Білген оттық сезона Аллайыға набыр ұлыстарығар сағаланына бұлың ұлығығар бола тұрар,
Быйылғы сезонға білімнен үлетігер сүйірбі 9 миллиард 600 миллион сол кубай тұрылында, 12 миллиард 200 миллионы ұматығы тердігі ден білеті әті министр. Қағыла сұлғығарас саңа қоч олнайдар жиелері итінен қатшы яқтыр ол күддік сийнаға тойон рыға ти тәбәғі онна тұмылға ұлыққан кымтала қоч олындағы объекттері тұталылар. Ой нәйлеген ғағының өлдер қабарталыға қоч олнайын технический өттін толыру ұлары талылар. Қағыластағы жиот коммуналы қайсутын директоры Дмитрий Николаев әтерінен ұрақ сытар нәйлектерге саңа қоч олнайдары отту кемен ұстата келлерін әрге қоч олнайдары арарбаққары үлелі тектері. Салын ақсын боларын көддік, оттонар күйіқта қодуғалар қаларбат әндеттен көңіл қотур үлетін сағылыр. Оғын ұныңықта қардақ бүтін от үлетін тетеме түргеті әті, мұны сәрге бұланы толыр әндеттен ұрық күніманы сөргіттен оту туыстан кебігі үлетін сағылықтырым. Тәхеті от қамытын үлеті бұтардар, күн жыл тұран бұлан толытын үлеті тәтемірді. Күн бүгін от үлеті бұлырыңы көрдіріттен қоғағыны соқ. Бүгін күнге 5 бұрын тұлын тұрыр. Республиканын 269 тұрна отырттанда. Қалын ерлістерге керелдер сұнтар ұлғы, үйе білу, ғорнай, нүрбал ұлыстыры болалыр. Атын ұлыстарға тұрна от тетеме түргеті әті. Бұлантың қалын әрі ұлыстарға ардақ тоқтылысу құта тұрарыптан. Оттонар қодуға ұға бұл жанарыптан от қачысты бата дәмәл түйір. Білігін бұл ағаны қорты ұрып тұта болыла ардақтар түйіндер мәхеді әтлер. Оппыт үйін үйтеті білігін бүкен екі депті. Бұл күйінгі бір әмә оты оппыт қачысты бата түйіндер. Оту кейін отта баққа өйдеп. Дәгіліфтір жекерген сылы тәңгі торуларығыр өссе дағыны үкке оттей бәд. Күні жылы баттаға бұланырын толыры неттен оскола ғоларын аймалыған үлеліте сылжалар. Оттан құсту бұд салатаңа ұран онына арыстыра анақ тебі тербітер ұлғаты бұд. Бұрағын хақсыя бұтығына ардақ түспетағына кәбі-хәбі. Сордоңнақ бүйілігін сирі ұғата ағуған бірғын ұға баран ұстық балығын нәуескен тұрар. Күн бүгін жақусқай қораттан тұтар әтірәт байыстыра от үлетігір түхі күйс болы тұрын ұлар. Әмекәңі отыт ұға болан бәдді бұд, от үлетігір, әмекәңдің әкімліғі. Бейіға састап бұтығы сөбекке ол бар, онына ағыс күз. Бейі Оны механағы өлі біт күстақ болуға, оны өлі бітін бітіра қатайық бұд. Тұтар әтірәттір бірділен қағайысты болар бұланы толырыр неттен, маны тәңе ұқсаллақ кәмге туғаныллар отуат тұрға бары күйі ұруқтыра. Айталы Ко Егорова, Александр Адамов, Жакускай, Үйәбілі. Бүгін Жакускайға республикатағы онкологическа диспансерға онкоурологияға эмптерапията ден семинар болды. Семинары Россиятағы клинической онкология обсуствуата Сахасирин онкологтарын ассоциацията, онны республикатағы диспансер теридділер. Искен ғыры тарғанытын күғалғата регионға сытытык тұрар, ол әрін көрдірюті, дойды орты көрдірютіттен намығақ. Семинарға Москватағы Блахин атынан онкоурология научный кейнен бастың специалистері күтінділер. Нәйленіне са сәбін сәбіргелін віне ведомствына қаранағы ұрдарар қарайыр күйіқтан наманыға қағайынтан дөкіменірі ерденерім. Білген опса 106-тон ешейкі бар қаз бірділері сигнализациялақ ол бұ түген тақсыр түгенігер етіндері бұғылы из жылы министерістетін қарабылығар кейірер. Бұ маннық саны қарайыр сірі Россия үрдінен соғытақ жүкізкай гәрі арайдылар. Білетен әттіқі бұ ешейкіларға са сәвен сәбіргелінері болбаққа сығыналақ малы салы дөкімені ұрдары қысы. Білген өсі бұ тұруыны ұрар анал сирон ұғыласы жән. Саны хранигнарларгар ешекалары аренда берер. Бир договор сынады оланы үйге 2008 соқовай. Салыры боланы 4 сағылы тұтаралар. Бірке нарезной, гладкоствольной газовой пистолеты болын мир бартын тұтавыд. Договор түрсовет паспор нада, оны разрешенелар урохалары нада. Оны сразу қалдыралар. Саңа тұтамарымыз бұй жекаларға ағыламыз ұғабыд.
Отутан тақса қоту сир көтер қанаттағар ұшуынайдар чип кетерттілер науқа, үлеттері Илен Азия көтердірі қанна, аянныларын чөпчу бұхара сылттан, бұл сотрутағата аллара қалыма онна аллайықа ұлыстырғар отайын 6 күніттен атырджа қиын 15 күнігәддері экспедиция ұттылар. Же итичче шугатан баран кылмүччү куаттары чакчы күгү аба жетеген биология институтун учуанайдыра сити курдук көтөрдүрү тутан датчиктары ийлелер. Научный экспедиция аллайыхага аллара кылмага ыйтан ордук ыйтылында сүрүн сорук коту сир кырбый кынаттаактарын анан менен чинчии маршрут пополлана эту индигирка калымская протока карайырах алазея большой камысырах аны сундуру. Там проект популярно совместно с Китайской академией наук изучение миграции животных. Экспедиция кемигер ушуанайдар 39 көтөрү тупуттарыттан сүрбе 5 каска уанна сетте кубага күн отунан ийдилер быыка датчиктары ийлилер. Ити эттекка дөбөң. Холобура каастары тыынан сылжан үйрөн агалан караалдан кайдылар. Белгиетер эт атактарынан кытылынан сырсан туттулар. Онтон кубаларга атын албас туспа нема. Моторынан адио келеген ыссан харбут кубага. Онда мандык ухун палкалаккын, палка төбө тур мандык күрүктө. Аны маанютта ман илинлан адио келен. Чогоны кини коппат туран калды. Аны утун келен улаган бүттү. Ол кенне аны чап-чарас пленканан суулан баран хоңор кастарга, кубаларга, датчиктары муанюларгар, бийдер атактаргар бийлекти кетердилер. Онтон кара кастарга көксүлергер. Очутугар кинлер канна кайдак сылжаларын, туга ыларын жуанайдар спутник нөгө кетияктары. Центральный Якутия город аттыгарыме үлхеттер бүт мен коллегаларыме үлелихи жаллар. Он уже атын көтөрдөрү, колобырца апыляны. Там кошунары да беркуту тут ажаллар онна кетинче хүбө үсөл гадалы бариабы проекта. Хотулустарга сылжан ушуанайдар өссө көтөр сүрөр аксанын актылар. Алыгы деки биен бир кыталыгы тоонтан такса канадский турьяны белететилер. Маны теңе тыгынчыптан такса кыл табаны актылар. Бу манды күле айылга маанылах оголоро Ухан тенген элбилдергер туһуланар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Жакускай. Сонумы дедіннек көрсі қадерің.